Halo, selamat pagi dan salam sehat, pemirsa. Kita kembali ke lokasi prosesi adat Rambu Solo' atau prosesi adat pemakaman almarhumah Ne' Ballede di Tongkonan Kadundung. Yo. Kecamatan Balusu, Kelurahan Balusu, Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Hari ini kita memasuki prosesi adat atau rangkaian kegiatan ma'palao atau ma'paliling. Jadi, rute yang kita lewati hari ini berangkat dari Tongkonan Kadundung di sini ke rute kita ke Solo', ke Balusu dan terus ke Pangli, terus Kota Rantepao, putar di Kandian Dulang. Dan lanjut ke arah Jalan Palopo, jalan ke Tondon Nanggala. Putar dari Lilikira kembali ke lokasi di sini, pemirsa. Jadi seperti itu rute yang kita akan lewati hari ini, lumayan jauh, pemirsa. Kita keliling kampung akan membawa jenazah keliling kampung hari ini. Oke. Saat ini kita kembali di Tongkonan Kadundung, pemirsa. Sementara persiapan ini sudah sebagian sudah membenahi persiapan untuk prosesi adat ma'palao atau ma'paliling hari ini. Oh, sudah dipersiapkan sound system dari Cendana Electone, pemirsa. Weh, mantap. Weh, mantap memang Cendana Electone. Oh, Pak Ila. Oh, iya. Jadi mereka ini seksi pengeras suara, guys. Weh, mantap. Weh, kru Cendana Electone, selamat pagi. Semangat. Weh, semangat. Semangat pagi. Oh. Bagi keluarga yang atau siapa saja yang butuh sound system, pengeras suara, baik acara Rambu Tuka' maupun Rambu Solo', wah, ini segera hubungi ownernya ini. Mana nomor telepon? Wah, tidak ada nomor telepon ini. Oke. Iyo. Den palakuna to mangura. Nakua bisa raka ki ma'badong-badong dolo. Dako pa na massambayang Pak Pendeta kira-kira la ma'badong dolo te to mangura ko, iyo bisa. Oke, baik. Sambil dikamai dako te oto lombawa to matoanta lau sambil ma'badong tau. Pamundur mereka dolo te terek nani to ma'badong. Atau iya pamaju sau dolo. Pamaju dolo te to masau tande na dipalangani to anu lau sau. Tadung. Masih persiapan ini untuk prosesi adat ma'paliling. Kita jalan-jalan dulu, masih ada beberapa rangkaian kegiatan yang akan dilaksanakan dulu sebelum berangkat paliling. Selamat pagi, Matua. Yo, posisi bang mo sama anu, tama lolana te laporan. Ini acara ma'paliling. Posisi bang mo itu kita, la ma'joge' de satu dolo. Ma'joge' de dolo mane ma'badong. Jadi ya kita ma'joge', siapa mau ma'joge'? Ma'joge' dolo mane ma'badong, guys. Jadi masih ada beberapa rangkaian yang kita akan, di antaranya ma'joge' dulu bersama. Ma'joge' dulu, guys, oh, iya, baru ma'paliling. Selamat pagi, Ira. Pagi, pagi. Sampai dulu, dah. Iya te anu lalangan no to. Tadi kira aku palang mai to anu mipori do, injo tombi. Lama ada to injo tombi. Injo tombi pori do to. Opo, opo, iya to injo tombi. Yo. Pori do to, iya to dadua. Masih banyak to mipori do to. Masola pembuangan to, paje to datang. kelihatan cucu cicit almarhumah ya. Dako pale, tabe', supaya lebih jelas, ne dako pa to ma'joge'. Supaya bebas ki umpogau'i. Apa tu kata pokok ma'joge' sama anu situ pikiran. Mungkin lebih bagus supaya di Pak Pendeta. Siapa lagi namanya? Oh. Supaya Pak Pendeta massambayang, bebas maki pokoknya itu kegiatan. Yo, passambayang dulu Pak Pendeta male, ma'joge' supaya bebas. Kita akan doa pagi dulu, baru kita berangkat. Iya, mega tabe'na lako kita sola nasang. Ondonganna lako kamu mintu' rapu masussa lan te inan iate. Kumua lan te melambi' totemo, situru' tu patira sangka' tu mangka tasipatui massola nasang. Sintetena te mai ada' iamotu la ma'palilingki'. Iamoto naranna tu totemo. Kumua inde Male mama tonna lai kapai mi dolo. Inde ada' ma'palao tu ma'paliling. Kode kuanna na Pasangi bayu. Maksudnya begini, Benni ya. Iamo kada silambi' bisara situna' dio mai to diponene to, diangkaran parayanna kumua. Susah to. Diangkaran parayanna posoe-soena te to diponene. Tonna bintingpa tondon to batangna inde to dolo lambanmo. La ussalongi tondokna. La ullilingi parleonna, pakapa la untiro samanene parlisuanna. Kegiatan hari ini kita mapaliling. Pamane umpanata itu mintu'na to. Maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Kipujikomi sia kipakala'bi'komi lan mintu' allo katuoangki, o Puang. Belanna tontong mipapayan lako kaleki tu diona pa'tunduammi sia pa'kamaseammi. Temito lan te inan kamasussan kipada-pada rampo, o Puang. Tu diona kamisarangki ondonganna unnangkaranni te patira sangka'na inde indo' ba'tu nene' tu kikamali'. Na lan te allo totemo, o Puang, misa' patira sangka' tu la kiangkaran iamotu la ma'palilingkan ba'tu ma'palao. Mintu'-mintu'na to kisorong mati' olomi. Kumua inang kikanassai sitetena te mai ada' ba'tu patira sangka' tu kiangkaran. Ia dukamo mendadi misa' pa'kamase kapua lan katuoangki. Belanna indemo te dinii umpasundunni, o Puang, diona te mai ada' ba'tu kabiasaan tu kiangkaran massola nasang. Sisola mintu' rapu masussa, torro ambe', torro indo' sia lako te mai siulu'. Kima'dinmo ma'joreng lan attu totemo, rampokan, o Puang, unnandoi tu diona pa'tunduammi. Kamu la umpassakkekan lan te sara' la kitingayo, o Puang. Ondonganna lan te kalingkangki la umpalilingi te tomatuangki. Kamu la umpamambelai te mai mintu' kakadakean, bala, kasanggangan. Kima'din, o Puang, unnolai tu mintu'na to situru' pa'kamaseammi. Anna mintu'-mintu'na, o Puang, manassa la rapa' lan katuoangki. Mipomala'bi' sangammi kipomaupa'i lan katuoangki, o Puang. Passakkemokan sola nasang, na iate mai kendaraan tu kipake la mipassakke duka, taummi dao lu kendaraan. Kipada-pada ungkanassai kumua, minaluangkan te diona a'gan kamasussan, manassa tontong lempan tu diona mamasemi. O Ambe' Kapenombangki lan suruga. Iate sara' ma'paliling tu la kiangkaran lan te allo totemo, kigaronto' mati' olomi, lan sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu Anak Muane, na Puang Penaa Masallo'. Amin. Salama' lako kita sola nasang, Puang umpassakkeki'. Selesai doa pagi dan masih ada beberapa kegiatan yang kita akan laksanakan dulu. Yo, kurre sumanga' lako Pak Pendeta tu mangka nantaki lan kapassambayangan. Adalah ma'joge'. La ma'joge' masih dilanjutkan dengan kegiatan. Ke bisa ia tu kita pira tu anta pakendeki dolo ulangan tu na dikamayai do tu oto lambawa to matua. Pakendekki langngan tu dolo lo. Ko de' tu nama'joge' de' tu anu. Yang penting nami sipeolian dolo. Yo, bawa. Yo, alawan ko lan dolom, Rio. Tuh. Pakai muncul silangan tu kabel kian. Halo. Selamat pagi, Pak Tua. Selamat pagi. Itu bunda sebelah kanan. Itu Pak Haji. selamat pagi. Aiye. Cantik sekali, aiye. Bilang dulu, "Hai, guys." Guys, bye. Halo. Weh. Sarangeo, sarangeo. Sarangeo. Jago. Weh. Ini. Salam buat orang-orang di Manado. Apa nomor? Sementara persiapan ini untuk kita berangkat, jadi sebelum ini, itu nanti prosesinya dan kita akan berangkat dari Tongkonan di Kadundung. Rute dari Tongkonan di sini ke Pangli. Ke Pangli dan terus ke Rantepao di haluan di Kandian Dulang, di pusat kota Rantepao dekat alun-alun, putar lagi keliling kiri Awa Gading dan akan masuk kembali dari Awa Gading kembali ke Tongkonan. Halo guys, kita mau mapaliling dari Kadundung, kita putar ke Rantepao, balik dari apa ini? Awa Gading. Dari Tandung. Iya, Tandung. Saya kira. Dari Tandung naik kembali ke sini. Oke, ya seperti itu rute kita hari ini. Semoga perjalanan lancar. Oke, matua. Sudah sementara dibenahi persiapan untuk kita berangkat. Ai, ada saudara yang memang Toraja memang hebat. Oke, John Erastus. Mantap, bosku. Oke, baik. Ada ketua? Ada. Ada. Cuma satu balo aja, satu anu. Satu jerigen? Satu jerigen. Satu balo atau satu Satu jerigen. Oh, bisa dua diulang itu. Bisa jerigen? Bisa jerigen? Bisa. Lah, nah, harus den anu te bekal untuk perjalanan deh. Mantap, siap. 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 Oke, baik. Pokoknya ready semuanya. Nanti kita minum ballo di mobil deh. Sudah lengkap yang Oke, sudah lengkap ballo dengan perlengkapan masing-masing. Bagaimana, Matua? Oke, mapaliling. Oke, mapaliling. Ya. Kita dari Kadundung. Dari Kadundung ke Palawa, terus ke Rantepao. Ya. Putar di, kembali ke Tandung, iya, putar ke Balusu. Weh, rute lumayan jauh hari ini dan Iya. Semoga berjalan dengan baik. Doakan pemirsa dan semua keluarga yang belum hadir di lokasi, selamat mempersiapkan diri yang ingin langsung datang. Bagaimana ini bosku ini? Kenapa bosmu? Oh. Di Pare-Pare bosmu. Oh, di Pare-Pare. Kenapa bolos? Bolos lagi. Bolos lagi. Ko Derro, bolos lagi Derro. Derro. Jadi tahun pasangan si Palembang te. Bilang kurang satu. Oh, iya. Masih sementara dipersiapkan ini peralatan yang kita akan bawa dalam prosesi adat mapaliling dari salah satu rangkaian kegiatan prosesi adat Rambu Solo almarhumah Ne Ballede di Kadundung, Balusu, Toraja Utara, dan saat ini akan dilaksanakan lagi ritual mabadung atau marinting, pemirsa. Mana? Oh, ini anak cici cucut. Cici cucu cicit. Lihat sana, lihat, Om. Imo, ayo. Imo, Imo, cepat. persiapan ma'palawa, ma'paliling, pemirsa. Oke. Tunggu tap-tap layar. Mantap. Jangan lupa tap-tap layarnya. Wih, keren. Aduh, ini anaknya begini. Ya, memang. Hero. Apa itu anu deh? Anu. Tabe' panera. Ada batu di bawah situ, Mama. Matua. Foto-foto dulu baru berangkat, ya. Oke. Iya, yang seragam-seragam ini kumpul di sana. Yang seragam-seragam, iya. Oh, sini. Iya, bagus di sini. Mana? Oh, yang baju putih ini ya, mana? Mana? Mana semua? Yang baju putih. Iya. Ayo, ayo, mama. Satu kali lah. Foto-foto dulu baru kita oto, oto. Mana matua yang lain? Iya. Hai, guys. Ini foto kah? Ini siaran? Belum foto, foto, foto kah siaran? Foto kali. Dokumentasi dulu satu, baru siaran. Di sini, he. Tapi video belum bisa. Kalau dia ke kamar nanti. Dapat. Kasih rapi-rapi dulu. Bikin, iya. Pinggir-pinggir sedikit lagi, Matua. Ya, supaya kelihatan masuk. Oke. Sabar. Ya. Satu, dua, tiga. Sabar, sabar, sabar. Viani, sini dong, sayang, anaknya mama. Hah? Sini. Sini anaknya mama, sini semua. Iya. Anaknya mama, sini sana di atas. Ayo, ayo, ayo. Mana foto ini? Iya. 12. Yesus. Hah? Nanti, nanti, anu, anu. Ini tau menghalangi, jadi nanti, anu, cari tempat yang lebih bagus. Menghalangi nenek apa tidak? Tidak. Oke, bye. Satu, dua. Yang mana kamera? Mulai yang mana dulu ini? Sama saja, sama semua. Fokus kamera foto, kamera foto, ya. Yang video tidak masalah. Nanti menyesuaikan, ya. Fokus ke kamera foto saja ini, ya. Yang kacamata, udah kacamata. Oke. Ulangi, Kak, guys. Baik, oke. Ini dulu, dadah dulu, halo. Iya, siap. Siap, Matua. Oke, ya. Ana dan ana cucu cicit almarhumah, pemirsa. Jadi mereka ini yang pakai baju putih, mereka adalah anak dan cucu cicit almarhumah. Seperti itu. Halo guys, selamat pagi guys. Selamat pagi semuanya yang lagi nonton. Stay terus ya. Dadah, Uni. Ya, tenang. Oh, belum ada ke Uni ini? Belum ada Uni. Jangan lupa tap-tap layarnya. Oke, tap. Oke. Jangan lupa subscribe dan tap-tap, share-share. Uni dah. Dengan bintang-bintangnya. Uni dadah. Kita absen dulu, Ira. Semangat ya, Nak. Ira dengan mamanya, ini Rama. Ini Rama dengan sendirinya. Rama. Ci. Ini, guys, ini Piani. Hai. Berlian, ayo Berlian, ayo, ayo. Ayo Berlian. Mana, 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 Mama? Tidak. Om. Belum pi, anu. Sini yuk, sini yuk. Ada apa? Matumba sih. Sini. Aku rekam foto. Halo, guys. Halo, guys. Halo, weh. Oh, ini kita mau pergi ma'kampanye. Cici. Ah, ma'kampanye? Iya. Itu nah, sana nah. Itu sama mami sana. Iya. Oke, mantap. Oh, ma'badong. Oh, ma'badong. Oh iya, yang belum masuk tadi lah. Kita masuk situ. Padahal kemarin nama-nama ji. Wih, ada koroke dua. Siapa lagi dibilang koro? Iya tu badong-badong anu ah. Ma'pamamma'-mamma'no. Iya tu ma'pamamma'no. Umpalaku duka lako to ma'matoro dako', iake maleki' dako', dangki na di anu tu jalur, harus satu jalur, tae' na dipampang tu lalan, sama nalolo tu di keluarga, selalu. Jadi kutole pa, enta male dako', terutama to pa'matoro, dangki dipampang tu lalan, satu jalur na diolai. Ena mangkamo te to ma'badong, bisa mo dipalangkan te to matua na dikamai lako. Yo, nanu te palangnganmi te to mate langngan. Palangnganmi, lette'na tu dolo langngan. Yo, palangnganmi dari Kamaedo dipori. Bisamo. Yo. Karinganan pomi kalemi, angke langngan, palangnganmi dolo. Yo, oke, yo. Opa plastik. Opa plastik. Iya, tu kita ke Oke. Pokoknya kirim tu kosongna, isi tu kosongna. Oh iya, rombongan, rombongan, rombongan. Nanti kita foto dulu ya. Hai guys, hari ini kita akan berkeliling. Ya, ampo, ampo, ampo. Ih, tunggu dulu, kita mau foto baru. Sudah mau diangkat. Ayo, serai pi yang mau diangkat. Belum mana? Ayo, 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 ayo. Ampo dulu satu kali, satu kali saja. Naik, naik semua, naik. Kapal, kapal mau jalan. Naik semua. Pirang, pirang. Pirang, pirang juga. Yang kedua. Dodo, dodo, nenek, dodo. Aidin. Wah, harus ini pinggir ini. Jangan ke nenek. Harus ini pinggir ini. Oh. Di sana, di belakangnya sana. Ada di belakang situ, di belakang, bukan. Di belakangnya ada. Nah, oke. Dodo, dodo. Ayo. Iya, iya. Fotonya mana, dah? Sudah. Oh, sudah pakai HP. Foto mana? Sabar, sabar. Oke, Roma. Sabar, sabar. Lagi, lagi. Ya. Satu, satu, dua, tiga. Itu deh. Sabar, sabar. Mana we, kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Ya. Oke, yo. Sabar, jangan bongkar dulu. Belum. Ya. Oke, oke. Halo, guys. Belum, belum, belum. Ya toh, ya toh. Nih, salonga toh. Ya, oke. Oke. Lama domi dibalukan toh. Lama domi dibalukan toh. Laku mo toh, Om. Laku mo? Iya. Oke. Woi, tangkap, tunggu dulu. Tangkap mo. Ini kalau mau dipakai deh. Mana ya, ya? Woi, mana ya, ya tuh, woi, tidak ikut deh. Yo. Satu, dua, tiga. Mana letena? Mana letena? Balik, balik. Balik itu. Den salib itu. Salib itu. Iya, oh iya, betul, betul, betul. Terus, terus, terus. Lima video, lima pindah lima, lima, lima. Ya. Kumanda bang dolo jong pemadatta lako na diatur. Ya. Yo. Ini nanti kita jong pemadatta na diatur. Oke, yo, terus, yo. Jalan berdua sampai turun. Bawa sama. Ya. Kita sama rasa kepada Weh. Kemana komi? Apa? Kemana komi? Matambai. Mau ikut kah? Aman tika nene, weh. Iya, lonti ka tadi. Dio kami otona. Dio kami otona. Tae. Tena mau tomi. Tae, tae. Aman siara ka tu. Ya, oke, oke, aman, aman, aman. Ya, deket kami. Ya. Oke. Iko, baru ko. Kita le, lagi dapi te tau jo. Dako paliong, na mane dipadolo tu dolona. Ya. Tasmi. Sampai mana Tasmi? Oke. Tidak ikut kawan. Di motor. Ah. Oke. Foto dulu sama. Bah. Bagaimana ini? Weh, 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 hey. Oke, bah. La diresmikan mana berarti, pemirsa? Oke, doakan semoga berjalan dengan lancar. Dah, dah, mari ko bang, dah. Iya, na tau na bilangan, dari mami. Hati-hati di jalan, deh, Matua. Oke. Iya. Malaya ki, kita tebar. Iya. Oke, iya, Kak. Pabale itu ke Rusia nih. Tae pa, tae pa. Semangat, semangat. Kabel, kabel deh. Welcome itu. Hai, guys. Halo, guys, dadah, Uni. Wah. Dadah, Uni. Matu tuh kira kau tuh. Anak-anak trek. Oh, iya. Apa lah? Pelan-pelan le, Pak Sopir. Halo. Oke, halo, guys. Halo, weh, hati-hati di jalan. Oke. Oke. Weh, tidak sama tuh artis Nane Bale deh, pemirsa. Ah, ada boko malillin, guys. Oh. Susi galuku malambi' guntu' sarrang allo kila' berrasai mugi menanandan nari lambe'. Belanna nari bendan saleko nasara. Lamba' layu guna penanda bisara. Inde rara' diporara' bulan dipobulan inang tarung to siosso' ina to situran dadi. Manarang ia rara' ma'tende pande ia. Malellenan. Joki, joki. Bos, bos. Anak-anak bungsu na kiana. Kita awasi pendengar dengan sound system. Pengawal, pengawal. Tata parikamatanta. Kumanassak ia te bating gumaluntu' te mario. Susi galu gumelambi' guntu' sarrang allo. Kila' merrassai bongi. Inde rara', inde gayang nadadian. Manarang tongan ma'pana'ta' mekasangka' tang dilambi', mekaluh tang dikaratui. Inang senga' ke manarang, inang laen ke ranggai daya. Inang senga' to siosso', inang laen to siturandadi. Urrundunan salu bati' untete kalo' lalan na mario. Sidi'-sidi' rina diri, anna tiranda lelena gumaluntu' karebanna napelele sangdatunna, naissan sangkaraengna. Punno mali', ponno penaa. Oita. Aman ji tu nenek ka? Aman ji. Iya. Nanti temani mi nenek. Eh? Temani mi nenek. Aku Ayo turun di, berkaki di. Weh, bawa kami air, ada air di situ. Ada, ada, ada. Oh, iya. Halo, weh. Ada artis di sini, guys. Halo, Julanita Pese. Mana ya, ini dari tadi mencari mamanya, tidak muncul loh. Hai. Halo. Halo. Hati-hati di jalan. Ya, oke. Tolong dulu di Sumsum sana, Janda Pese. Perjalanan semua. Ada Janda Pese, namanya Nita. Masih kena kamera tawa, Om, Janda Pese. Om, ada di sana lagi. Halo. Siapa tuh ya? Apa ya? Dade pertama nas ba pese na. Apa, Tante? Mbak Susi? Pese na de, na ko dapo te doto. Ah, teh kita. To pese ade. Ayo. Wah, oto je bisa, inde oto, inde oto te. Tabe, tabe, bosku. Garua tu pudukna. Padahal mami aku dah tu dako pajo sabala ya sih, ya la dolo je dako muka teo. Hati-hati ya. Berangkat. Oke, bosku. Pamati mami dolo, pamati mami, dako pajo kasihan tu. Tak ora ada masalah, yo. Oke, foto na tau, yo. Oke. Kumua ma'palidanki' langngan tua titanan tallu, mangandoki' langngan Puang sumpu mamase. To dao Puang sa'pala buda, to dao Puang tatingara tungka' den sia mani upa' dipaupa' paraya napoparaya. Anta tu mengkamarampa' dao te kuli'na padang lumingka taki esso kambutu'. Dao te pellipuan tutu sanda kalua'. Anta rampo marampa' tibalik pa'gulingan tama te luba'ba la dipasitinti rante kalua'e. La kikua palempe salapia kampangan podo biring enaki ola randananna la kinete. Hati-hati, Om. Lalu rombang pakan dia tinggal yang malabu di kamu itu. Oke. Eh? Mana mobilmi? Ah, tidak ikut. Kayak naik motor. Lambar ko tu parra. Lambawa. Oto. Lambawa tu oto. Oh. Hati-hati, bosku. Oke, baik. Ya, ini mobil putih. Oh, ndak kelihatan tadi. Ya. Di mobil putih yang mana ini? Banyak mobil putih ini, bosku. Komandan. Tae' male, Om. Oh, di sini. Halo. Bukan di mobil ganteng. Tapi di sini dia. Membawa artis-artis, guys. Membawa artis kita hari ini, guys. Halo, guys. Makan, guys. Oh, cari mamanya. Ini ya. Hai, guys. Kami mau keliling. Apa? Oh, hai, cantik sekali. Iya dong. Yang ini takut, jadi harus tutup mata. Oh, oke. Oke, baik. Nah, mana makan pajong dia? Oh, buda jong le? Iya. Oh. Sampai pada dia teman Rantepao. Rugi. Seri lampu lah aku tu lah. Oke, baik. Nah, tandai, ya. Yo. Ikalala sidi. Ya. Oke. Oke, baik. Oke, baik. Kasih jalan sedikit, Om. Kasih jalan dulu sedikit, Om. Oke, baik. Terjadi persempitan, pemirsa. Terjadi persempitan hari ini dan kita di belakang ini dilanda kesempitan. Oh, bala jola saut, guys. Guys. Joki jurang. Guys. Kita belum dapat jalan, guys. Sedikit, sedikit, Bang. Oke. Terjadi persempitan. Mana Bang Bodo? Terjadi persempitan, pemirsa. Beke sekodo. Sekodo. Kodo, kodo. Laki ola pa. Pada dok ada te sekodo. Bisa ba na rin dito ina. Yo. Hati-hati, Pak Sopir. Ya, beka sini sekodo. Oh, sekodo, sekodo, sekodo. Sekodo, sekodo, oke. Maju, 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 taya, tara. Wah, taliung saute. Ah, bisa te, Pak, kiri-kiri ya. Oh, ronno, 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 jong, mengkalo komi bisa nala yo. Apa rasanganna to? Tae' duka kutandai. Oke, kita jeda saja dulu, guys. Nanti kita lanjut.